Gente, bom dia em primeiro de tudo, te cumprimentar todo cidadão, principalmente o povo da Ilha de São Vicente. Já está na hora, gente, já está na hora para não tomar rumo certo, já está na hora, não é o que que te acontecer na São Vicente. Os últimos tempos, São Vicente foi maltratado, São Vicente foi burlado do próprio sistema do governo, do próprio sistema da Câmara de São Vicente, tendo em conta que não há vários vendas de terrenos na São Vicente para fazer hotéis, para fazer construções, para vender, tendo em conta que um munícipe da ilha de São Vicente está a procurar a Câmara para obter um terreno, é muito difícil, talvez nem sequer te conseguir, este ano vai conseguir através de terceiros do próprio sistema da própria Câmara Municipal. Tendo em conta que a Câmara de Municipal já é hora de fazer uma auditoria séria, uma auditoria da investigação, mesmo judicial, com vários crimes que a Câmara tem, porque a Câmara era protegida para Ulisses e Justiça, que era próprio do MPD, mas a auditoria da Câmara, alguns gente vai sentar na banco de rio, muitos, nunca te dizer um, dois, uma três, uma quatro, mas é várias pessoas que te vai sentar na mesa de rio, na tribunal e te vai parar na Ribeirinha, porque há muito tempo já se podia estar na Ribeirinha, tendo em conta que não tinha um governo corrupto, um governo que estava a defender a sistema do próprio Câmara Municipal, mas é hora para não bem caçar esses gatuno, caçar esses vendedor de terrenos, caçar esses corruptos dentro da Câmara Municipal e também caçar estes testa de ferro do próprio sistema. Muito esperar que Francisco Carvalho, ele saber realmente, ele saber tudo o que te passar, tendo em conta que não tinha já vendas de construções que estive fazer ali, quando é que um crioulo, ora que ele bem no estrangeiro trabalhar, ele de São Vicente, ele quer construir essa casa, ele quer até conseguir ter um terreno para ele, mas notou já que portugueses, italianos, outras raças te entrar ali na nossa terra, automaticamente deixa ter terreno mais primeiro com o próprio cavariano que tem ali nessa terra, onde é que a mim é um dos que é o próprio presidente da Câmara, catalogalizamos um terreno que já tem muito tempo, que era da minha esposa, que é da minha esposa, um terreno já cadastrado, um terreno que tem luz, um lugar que já tem casa, mas gente, não estou a que o próprio sistema do próprio Augusto Neves tem de ser preso. Um homem como ele tem de ser preso. Não é digno um homem como ele para estar na frente da Câmara Municipal. Mim que até falar dos outros, se a PICV que está a entrar naquela Câmara, se o CID que está a entrar naquela Câmara, mas haja uma pessoa com conduta, já há pessoa com conduta séria no futuro, 2028, a ti vai entrar naquela Câmara, modo um furacão, onde é que te vai ser feito limpeza e nova auditoria, não só do próprio presidente que também entrar lá, mas também já te debateu a auditoria do próprio ministro de Cabo Verde, que é do Francisco Carvalho. E o próprio sistema tem provas, pessoas a que têm algo, provas concretas para poder apresentar de irregularidade dentro da própria Câmara, só poder procurar o próprio sistema atual para divulgar a corrupção que tem existido dentro da Câmara, mas muito a esperar que já já, muito a esperar que isto esteja preso, porque criminoso é para estar preso, tendo em conta se quando vou fazer o crime, vou pagar para o crime, já é correto, mas quando vou fazer crime, toda hora, e contra o povo cabo-verdiano, contra a ilha de São Vicente, onde é que o dinheiro da tempestade Arino, onde é que o dinheiro vai? Nunca que fui executado, não é o presidente da Câmara que a fazer nada para São Vicente. Mas agora isso vai ter de sentar no banco de réu, porque já justiça já não é dos outros, justiça já pessoa que tem força na justiça, mas justiça tem de ser uma justiça séria, porque há pessoas que te apoiam a sistema que não é correto. Se era na Burkina Faso, onde é que tem um presidente competente, um presidente que está a olhar a visão para prender os corruptos dentro do próprio Cabo Verde, dentro do próprio sistema, onde é que vendas de cova no cemitério de São Vicente, vendas, várias vendas na São Vicente, tenta fazer praças, onde é que está a fazer vender o espaço de praças, não é a situação que tem ali na de criança a brincar, que está a ficar ali na avenida, naquela rua Padonal, não é várias coisas. As coisas têm de bem ser e no lote, porque que pode ser, tem pessoas que te aproveitar o próprio cavariano para ficar sem direito a nada, mas o próprio estrangeiro nós não também não te sei visto e uma data de preocupação, vou ter que tirar uma data de papel e quando eles também ser visto, eles também estão fazendo o que eles quiserem na terra, ainda o próprio sistema do governo, que era o governo dos ditadores do MPD, estava a ficar calado porque eles também, esta mamá, eles tinham aquele mama que estava a mamar, mas também os outros vão sentar na banco de réu, que começar do, de, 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 o ex-ministro até as capangas, tudo capanga da Câmara Municipal, tudo só tem de sentar na Banco de Rio, porque precisou fazer crime, crime mais crime contra a humanidade, crime mais crime contra o povo das ilhas, crime mais crimes contra a pobreza na Cabo Verde, mas minto apelar que haja uma justiça séria, uma justiça com um bom procurador, com bons juízes, que não tem juízes, juiz, que é grandes juízes e grandes procuradores, que não é corruptos, mas minto confiar na justiça de Cabo Verde, porque se não tem pessoas com pessoas honestas, políticos sérios, de modo que Francisco Carvalho te entrar, diz dá à justiça cavariana, para que até medo da corrupção, para que até medo da chantagem, de modo que estava só no sistema, mas muito apoiar que Francisco Carvalho também fez grande trabalho na Cabo Verde, para poder acabar com toda essa corrupção, e já já, eu não estou a olhar a Praça Nova, gente. Praça Nova está abandonado, onde é que ainda não ele está a ser vendido também. Mas já, já, a pessoa vai sentar na Ribeirinha, lá que é de lugar, porque a pessoa que falta é muito tempo, a pessoa é um grupinho, é com todo na dentro, já está tudo de lista, já está para parote para fazer pessoa aprendimento, porque a pessoa que falta de prender e a pessoa que falta de devolver tudo aquele dinheiro que é de povo, para pôr lá na dinheiro da povo na miséria, para poder dar comida, para poder fazer casa, enquanto os outros têm 5, mas 6 casas, os outros têm 7, mas 7 carros, os outros têm vivendas e mais vivendas na São Vicente. O povo agora está a morrer de fome, mas Francisco Carvalho já vê como dá besouro desse sistema, como dá besouro de justiça, como dá besouro desse besouro de caráter, porque besouro tem falta de caráter, porque besouro tem tudo, uma cambada de ladrões na Cabo Verde, principalmente ali na São Vicente. Besouro vai sentar aí na Banco de Rio e já já. Já já, a partir do dia 17, 18, 19, há besouro de saber, besouro de sentença já está na besouro de mão, é besouro de baga de ir lá no senhor juiz, porque o senhor juiz te espera a besouro de gente, e o senhor procurador te espera a besouro, porque os outros a fazer crime, os outros a ficar impune, mas agora já está a bater juízes competentes, minha a falar que tem políticos sérios, políticos não sérios, mas cá ver que poder tem grupo imagem, cá ver se tem grupo imagem, o mundo já está ver diferente, mas muito esperar que tudo vai mudar, porque é muito confiar na justiça, muito confiar nas pessoas que têm bom caráter, na justiça de Cabo Verde, juízes com bom caráter, procurador com bom caráter, mas não tem pessoas que têm competência para poder acabar com essa corrupção, porque a corrupção não é boa na vida de pessoas. Corrupção te, te apanhar para tudo o povo de Cabo Verde, e quando o povo te bate a sofrer, este bate a virar mais rico, não testa construir hotéis, construir isso, construir aquele outro, mas pobreza que até nem casa para eles morar.